Seguimos aquí comiendo nuestro boil de camarones. Esa es una de mis comidas favoritas. Un caldito, chicken. Elotito. Mm. Mm. Wow. Mm. Riquísimo, riquísimo. Mm. Se los recomiendo. Es un Cajun boil de camarones. Tiene papa, tiene huevo, tiene brócoli, salchicha, elote, ¿qué más? Especies, muchas cosas bien ricas. Wow.